Iha biban ida-ne'e, ha'u hakarak apela ba povu doben Timor-Leste katak relasiona ho kazu moras dengue ne'ebé sei kontinua sai hanesan problema saúde públika iha Timor-Leste. Maka Ministériu Saúde kontinua servisu hamutuk ho ita-nia parseiru sira hanesan Menzies Timor-Leste atu implementa métodu inovativu ida hanaran métodu World Mosquito Program Wolbachia iha ita-nia rain, hodi hamenus transmisaun moras dengue. Ministériu Saúde garante katak métodu Wolbachia hanesan métodu intervensaun biolójika ho objetivu atu redús moras dengue iha Timor-Leste. Tanba liuhusi métodu inovativu ida-ne'e, susuk ne'ebé iha ona baktéria Wolbachia sei la iha abilidade atu transmite vírus dengue. Bazeia ba evidénsia ne'ebé ita haree ona iha nasaun 14 sira seluk ne'ebé implementa ona métodu World Mosquito Program Wolbachia ne'e, hatudu katak iha duni redusaun ba kazu moras dengue, Zika, chikungunya no yellow fever. Hanesan Vise-Ministru, ha'u rasik akompaña didi'ak métodu ida-ne'e, no ha'u garante no fó konfiansa katak ida-ne'e sei ajuda tebes hodi hamenus moras dengue iha Timor-Leste. Ha'u enkoraja komunidade hotu-hotu, líder komunitáriu sira, atu kolabora hamutuk ho pesoál saúde Ministériu Saúde, hodi halo susesu implementasaun métodu World Mosquito Program Wolbachia iha Timor-Leste. Ami mesak labele sein apoiu husi ita-boot sira. Mai ita hotu hamutuk hodi fó apoiu ba World Mosquito Program liuhusi parseirus Menzies Timor-Leste ba métodu Wolbachia. Ita hamutuk hodi kombate ba moras dengue.